Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Govijana Vallabha Girivaradhari Govijana Vallabha Girivaradhari Yasodanandana Bhagavana Randana Yasodanandana Bhagavana Randana Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Govijana Vallabha Girivaradhari Govijana Vallabha Girivaradhari Yasodanandana Brajana Ranjana Yasodanandana Brajana Ranjana Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Prabhupada Jaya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  Prabhupada Vishamavadamaham so this is Videsi Bhaktivedanta Swami Prabhupada Ki Jai Namachar Haridas Thakur Ki Jai Prabhu Sahal Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhar Sri Gaur Bhakta Vrinda Ki Jai Sri Sri Radha Krishna Gopida Shama Kunda Radha Digiri Govardhan Ki Jai Sri Vrindavan Dham Ki Jai Navadut Dham Ki Jai Gang Shamona Tulsi Bhakti Devi Ki Jai Ananda Koti Vaishnava Vrinda Ki Jai Samavetta Bhakta Vrinda Ki Jai Go Premanandi all glories to assemble devotees, all glories to assemble devotees, all glories to assemble devotees, all glories to Sri Guru and Sri Garanga, all glories to Sri Prabhupada. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Namo Om Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swami Nityanamane Namaste Saraswati Devi Gauravani Prachadane Nirvishesha Shunyavani Paschatyadesh Tadane Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaur Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Reading from Srimad Bhagavatam Canto 7 Chapter 9 Verse 20. 今日は
シュリマッバガータム第7巻9章20節を勉強します。Yasmin yato yarhiyena cha yasya yasmad. Yasma yata yat uta yasvapara parova. Bhava karoti vikaroti pratak svabhava. Sanchoditastat akilam bhavata swarupam. Yasmin yatyarhi yanatya yasha yasmat. Yasmin yato yarhiyena yasya yasmat. Yasmi yatayat utta yastubu apalaha parovaha. Yasma yata yat uta yastvapara. Bhavaha karoti vikaroti pritak svabhavaha. Bhava karoti vikaroti pratak svabhava. Sanchoditastat akilam bhavataha svarupam. Sanchoditasvakilam bhavata swarupam. Yasmin yato yarhiyena yasya yasmat. Yasmin yato yarhiyena cha yasya yasmad. Yasmai yatayat utayastava apara parova. Yasma yata yat uta yastvapara parova. Bhava karoti vikaroti prutak svabhava. Bhava karoti vikaroti pratak svabhava. Sanchoditastad akhilam bhavata swarupam. Sanchoditastad Ilam bhavata swarupam. That's it? Okay. Word for word? Yes, please. Yasmin, Yasmin. Yasmin. in any condition of life. In any Any condition of life. 生命のどのような状況でも。生命のどのような状況でも。Yata, やった。やった。 because of anything. Because of anything. 何かのために。何かのために。 Yarhi, やる日。 at any time. At any time. どんな時、過去、現在、未来でも。どんな時、過去、現在、未来でも。 Yena, イエナ。言えな。by something. by something. 何かによって。何かによって。 Cha, じゃあ、 also. also. もまた。何 Momata. もまた。 Yasya, やしや。 in relationship with anyone. in relationship with anyone. 誰かとの関係の中で。誰かとの関係の中で。 Yasmat, やすま。 from any causal representative. from any causal representative. 何か原因である代表者から。何か原因である代表者から。 Yasmai, やすま。 Yasmai. unto anyone. unto anyone. 誰かに、場所や人や時間に関する区別なく。誰かに、人や場所や時間に関する区別なく。 Yata, やった。 in any manner. in any manner. どんな方法でも。どんな方法でも。 Yat, や。 yet, whatever it may be. whatever it may be. それが何であろうと。それが何であろうと。 Uta, 歌。 certainly. certainly. Yeah. 確かに。確かに。 Anyone who. や、や anyone who. 何々する人は誰でも。何々する人は誰でも。 To, to, but. but. ほんの何々だけ。ほんの何々だけ。 Appara, アアパラ。the other. the other. 他のもの。他のもの。 Para, パラ。supreme. supreme. 至上主。至上主。 Va, バ or. or. ー。あるいは。あるいは。 Bava, バー。バ being. ー。being. 存在。存在。 Karoti, カロティ。 does. does. 何々する。何々する。 Vikaroti, ビカロティ。 changes. changes. 変わる。変わる。 Pratak,
歌、 separate, separate 分離する、分離する、 swabhava, スババーバ、 nature, nature 物質自然の異なる様式の影響下の自然、物質自然の異なる影響下の自然。 sanchodita, 三長利他 being influenced, being influenced 影響を受けて、影響を受けて、 tat, that, that, that あれ、あれ、 akilam, アキラン、 all, all すべて、すべて、 bhavata, ババタ of your lordship, of your lordship あなた様の統治権のあなた様の統治権の surupam, スバスバルルーパーパン emanated from your different energies. emanated from your different energies あなた様の異なるエネルギーから発散した。あなた様の異なるエネルギーから発散した。 Translation, my dear Lord, everyone in this material world is under the modes of material nature, being influenced by goodness, passion, and ignorance. Everyone, from the greatest personality, Lord Brahma, down to the smallest ant, works under the influence of these modes. Therefore, everyone in this material world is influenced by your energy. The cause for which they work, the place where they work, the time when they work, the matter due to which they work, the goal of life they have considered final, and the process for obtaining this goal, all are nothing but manifestations of your energy. Indeed, since the energy and energetic are identical, all of them are but manifestations of you. 翻訳です。我が主よ、この物質界にいる人は誰でも、徳と劇場と無知に影響され、物質自然の様式に支配されています。最も偉大な人物、主ブラフマーから小さなアリまで、誰もがこれらの様式に影響されて働いています。ですから、この物質界にいる人は誰でも、あなた様のエネルギーの影響を受けています。彼らが働く原因、彼らが働く場所、彼らが働く時間、彼らが働くための問題、最後であると彼らが考える人生の目的、そしてこの目的を獲得する過程、すべてはあなた様のエネルギーの権限に過ぎません。本当にエネルギーとエネルギー的は同じですから、すべてはあなた様の権限に過ぎません。終わりです。Purport, whether one thinks himself protected by his parents, by the government, by some place, or by some other cause, everything is due to the various potencies of the Supreme Personality of Godhead. Everything that is done, whether in the higher, middle, or lower planetary systems, is due to the supervision or control of the Supreme Lord. It is therefore said, Karmana Daiva Netrena Jantur Dehopapataye. The Supreme Personality of Godhead, the super soul within the core of everyone's heart, gives inspiration for action according to one's mentality. And all of these mentalities are merely facilities given by Krishna to the person acting. Bhagavad Gita therefore says, Matta Smritir Jnanam Apohanam Cha. Everyone works according to the inspiration given by the super soul, because everyone has a different goal of life. Everyone acts differently as guided by the Supreme Personality of Godhead. The words Yasmin Yato Yarhi Yena Cha Yasya Yasmad indicate that all activities, whatever they may be, are but different features of the Supreme Personality of Godhead. All of them are created by the living entity and fulfilled by the mercy of the Lord. Although all such activities are non-different from the Lord nonetheless directs Sarvadhaman Paritijamam Ekam Sharanam Raja. Give up all other duties and surrender unto me. When we accept this direction from the Lord, we can actually become happy. As long as we work according to our material senses, we are in material life.
that as soon as we act according to the real transcendental direction of the Lord, our position is spiritual. The activities of bhakti, devotional service, are directly under the control of the Supreme Personality of Godhead. Narada Pancharatra states, Sarvopadi nirmuktam tatparatvena nirmolam hrishikena hrishikesa sevanam bhaktir uchate. When one gives up materially designated position and works directly under the Supreme Personality of Godhead, one's spiritual life is revived. This is described as swarupena avastiti, being situated in one's original constitutional position. This is the real description of mukti, or liberation from material bondage. シュリラ・プラブパーダによる解説です。良心、政府、ある場所、あるいは他の理由によって自分自身が守られていると考えようと考えまいと、すべては地上人格出身のさまざまな勢力による。高級惑星系でも、中級惑星系でも、下級惑星系でも、なされることはすべて至上主の監督あるいは支配による。故に、カルマーナダイバ、ネットレーナ、ジャントゥール、デホ、パッパッティアと言われている。地上人格出身、つまり、すべてのもののハートの中にいらっしゃるスーパーソウルは、人の知力に従って活動するための霊感をお与えになる。これらすべての知力は、活動する人にクリシュナがお与えになった便宜に過ぎない。故に、バガワットギーターは、マッタスムリティジャーナムアポハナムチャ。つまり、すべてのものは、スーパーソウルに与えられた霊感に従って働くと言っている。すべてのものは異なる人生の目的を持っているので、地上人格主神に導かれて、それぞれが異なって活動する。ヤスミン、ヤット、ヤリヒ、エーナチャ、ヤッシャ、ヤスマットという言葉は、すべての活動は何であろうと、地上人格主神の異なる特徴に過ぎないという意味である。それらすべては生命体が作り、主の慈悲によって成就される。そのような活動はすべて主と少しも違わないが、それでも主は、サルバダーマン、パリティアヒャ、ナームエカン、サラナム、ブラチャ、すべての義務を捨て、私に身を委ねよ、と命令なさる。主からこの命令を受けると、私たちは実際に幸せになる。私たちの物質的感覚に従って働いている限り、物質的生活の上にいるが、主の本当の超越的指示に従って活動するや、私たちの立場は精神的になる。バクティ、つまり、献身奉仕の活動は、地上人格主神の直接支配下に置かれている。ナーラダ・パンチャートラは言っている。サルボパディ・ヴィ・ニール・ムクタン、タット・パラット・ヴェナ、ニール・マーラム、クリシュケーナ・クリシケーシャ、サバナム・バクティル・ウッチャテ。物質的意味の位置を捨て、直接至上主の下で活動すると、そのものの精神的生活が復活する。これはスバルーペーナ・スバシュティティ。つまり、自分本来の構造的位置に位置することとして説明されている。これが目的、つまり物質的束縛からの解放の真の説明である。終わりです。In the previous verse, Prahlad explained that whatever we do with this material body ends up as suffering. 前の章でもって私たちがこの物質界で何をしようとも苦しむということをプララダ・マハラージャは言いました。This verse states that actually everything is the Supreme Lord. Everything that happens to us is none other than the Supreme Lord. で、この章ではすべてのものは至上主から出てくるもの、すべてのものは至上主であると言っています。
Of course, the Supreme Lord has a spiritual body, and everything in this material world is completely different. It's material. 至上主はもちろん精神的なお体を持っていらっしゃいますけれども、私たちはこの物質世界の中に住んでいますから、すべては違っています。Yeah. So then how we can say everything in this world is the same as the Supreme Lord? ですから私たちが至上主と私たちが同じであるとどうして言えることができるでしょうか。Here it says, Akilam, everything, Bhavata Sarupa, everything is your Sarupa, everything is yourself. すべてはあなた、サルーバ、すべてはeverything is Krishna. すべてはクリシュナであると言っています。So, this is difficult for many people to understand. ですから多くの人にとってこのことを理解することは非常に難しいのです。How can matter be God? どうして物質が神であり得ましょうか。Yeah, this same statement we find in many places in the scripture. でこのことと同じ言葉が多くの経典の中に見られます。So there are many different explanations for it. ですからいろいろな説明がなされるのです。One explanation is it doesn't actually mean that everything is the Lord, but everything is caused by the Lord. で、その説明というものはすべてが主でありますけれども、またすべてが主が原因であるという言葉も使われています。So because the Lord is the cause, and then material world is identified with the Lord. It is the Lord because he causes it. この物質世界は主によって主が原因で作られましたから、この作られた物質世界というのは主と同じであると考えられます。We have famous Upanishadic statement, Sarvam Kalvidam Brahma. The Lord, Brahman is everything. で、ウパニシャットで有名な言葉があります。すべては主ブラマである。So, the explanation is that the Lord is everything in the sense he causes everything. その説明の中で主はすべてであり、また主はすべての原因を作られるとも言われています。Another explanation that of Shankaracharya is everything does not mean material world at all. Everything means simply only Brahman exists, nothing else exists. で、また別の説明もあります。シャンカラチャリアはこのすべてのものはただブラフマンであるというふうに説明しています。So the material world actually is an illusion. だから実際にはこの物質世界というものは幻想に過ぎないと言っています。So then there's another explanation. また別の説明もあります。The Lord is the world, and he isn't the world. 主はこの世界であるから、そしてその世界というものは anything? He is and isn't the material world. そしてまた主はこの物質界にはいらっしゃらない。So this is a little bit of a contradiction. で、この説明というのは少し矛盾があります。So this is where we get Achintya Beda Beda philosophy. ですから私たちはアチンチャベーダの哲学というものを受け入れています。Beda means different. The Lord is not the world. ベーダというのは異なるという意味があります。Abeda means non-different. The Lord is the world, as is stated here. アベーダというのはこのベーダではないという意味なんですけれども、それはちょうどここで言われていることと同じです。So everyone accepts that the Lord is different from material world because he is conscious, material world is unconscious. So that's not disputed, no argument there. そして、主は意識であり、そして物質はその意識がないというふうにも言われていますけれども、But how we can say the Lord is the world, that seems very strange. で、その主がこの世界であると、どのようにすればそういう言葉が出てくるでしょうか。So as I said, some people say it doesn't mean that. That's indirect explanation. Lord is the cause of the world. That's all it means. で、それは間接的な説明であって、主はこの世界の原因であると説明しています。However, that we can say is interpretation of the statement. で、
しかし、その言葉にはその解釈の仕方があります。So then, if we take the direct meaning, the Lord is the world, we have to explain that. How is he the world when it's completely different from him? でもし、この主が世界であるというふうにすれば、どうすればそのことを説明できるでしょうか。And at the same time, why is there a contradiction? Because so many statements are that say the Lord is different from the world. で、主がこの世界とは異なるというようなことをどうしてそのようなことが世界であり、また世界とは異なるっていうそのような矛盾したことを言えるでしょうか。So we can explain that the Lord is different from the world. Simultaneously, he is the world because of his achintya shakti, his inconceivable energy. He can be opposite things. ですから私たちは主はこの世界であるけれども、世界とは異なるという説明をしています。それはアチンティア・ベーダの説明となります。Of course, we also explain that this non-difference means, as explained in the purport, the Lord and his energy. で、この解説の中であるんですけれども、主がそのエネルギーであるというふうに説明されています。So energy is called Shakti. エネルギーはシャクティ、力の原因です。So material world is the Shakti of the Lord. It's called the Bahiranga Shakti. で、この物質界というのは主のシャクティの現れです。ラヒガンガシャクティ。Okay. So the Shakti is not independent. It is related to the person who possesses the Shakti. シャクティは独立していません。シャクティはその力を持って所有している人に頼っています。That person is called the Shaktiman, the possessor of the Shakti. そしてそのシャクティを所有している人はシャクティマン、シャクティを所有する人と呼ばれています。So in the purport, Prabhupada calls us the energetic. We have the energy and the energetic, or the Shaktiman. で、プラブパーダは解説の中でエネルギー、そしてエネルギー的という言葉を使ってそのシャクティを説明しています。So we have an object like in the material world, a cup, or a kartal, or a computer. That is an object. で、私たちは今ここにコップとかカラタとかコンピュータがありますけれども、それは物体です。But then it has form and it has color and it has different, characteristics in it. しかしそれには異なる姿や色、そしてまた特徴というものを持っています。So the object and its qualities are a little bit different. ですからここにある物体というもののその質というものは少しずつ違っています。At the same time, they're, let's say, very closely related with the object. また同時にそれは非常にその物体というものと親密な関係を持っています。We take away all the qualities from the object. Is it still the object or not? で、その物体が持っている性質というものはその物体であるか、あるいは物体ではないか。So maybe it isn't. We take away the color and everything. It's not the same object anymore. So the object and its qualities are very closely related. で、その物体というものはいろいろな形、色というものを持っていますけれども、その質というものはその物体と非常に親密な関係を持っています。So in the same sense, the Lord or the Shaktiman is very closely related with the Shakti. So you can say they are one. 主は同じようにそのような特徴も持っていますから、親密な関係を持っていらっしゃるので、私たちはそれを一つであるというふうに説明しています。So in that sense, we say it here in this verse, it says the Bhavata Sarupam. This whole world is you. You are the whole world. で、この説で言われています。ババタスルーパン。このすべての世界はあなた様であると言っています。At the same time, we realize that the qualities of the object and the object are
different. The qualities are not the object. です。また私たちはその質というものはその物体とは異なるという考えもします。The computer is not blackness. It's more than its quality is black, but it's not this. Blackness is the computer. Different. このコンピュータの色は黒いんですけれども、そのコンピュータの色が黒いからといって、黒というものとは異なると私たちは考えています。So similarly, the Lord and the material world are, we can say, the same. It's the Supreme Lord, but it's also different. The Lord is different from the material world. 同じように、主はこの物質界であるけれども、同時に主はまたそれとは異なるという表現をします。So the material world is, we can say, the Supreme Lord in different ways. Different ways? Many different ways we can say that the Lord is the world. 主はこの物質界でありますけれども、私たちはそれに関していろいろな方法で、説明をします。Everything is within the Lord. すべては主の中にある。The Lord is all pervading everywhere. So he's everywhere in the material world, the spiritual. Everything is inside him. すべての中に主がいらっしゃる。そして、あらゆるところにいらっしゃる。As we see here, Yasmin, whatever condition is inside the Lord. ヤスミン、その条件付けられているものが何であっても、その中に主がいらっしゃる。Everything arises because of the Lord. The Lord is the cause of everything. 現れてくるものは、主がいらっしゃるから現れてくるのである。すべての原因が主であるからです。Everything is caused by the Lord. すべては主が原因となって、主によって原因となっています。Everything comes from the Lord. Yasmat. すべては主から出ています。それをヤスマートと言います。Everything enters into the Lord at destruction. Yasmai. で、また、主はすべての中に入っていかれます。それをヤスマインと言います。Everything belongs to the Lord. すべては主に属し、That is represented by Yasya. それはヤッシャということで代表されます。So the Lord is ultimately related in all ways to everything in the material world. ですから主はこの物質界にあるすべてのものと関係があります。Because he is the supreme cause of everything. というのは主がすべての最高の原因でいらっしゃるからです。So then the immediate question is, if everything is the supreme Lord, then why we have to suffer in this material world? で、ここですぐ持ち上がっている問題としては、すべてが主であるのに、どうしてこの物質界の中には苦しみがあるのだろうかという疑問が出てきます。The Lord is all merciful. 主はすべてに対して慈悲深くあられます。So why we have a material world in which we suffer? この物質界で私たちがどうして苦しむのでしょうか。So this is a question which is often unanswered. で、この質問はよく出てきて、そしてまた答えられています。And because of this, many people lose faith in God. というのは、この多くの人たちが神に対する信念というものを失っているからです。Why does God let us suffer in this world? どうしてこの世界の中で、私たちが苦しむんだろうか、それは何であろうかと質問します。So, yes, that is a big problem. これは大きな問題です。And many people cannot answer that question, even in religion. The people cannot answer that question. で、宗教を勉強している人でさえも、この質問に対して正しく答えることができません。So, the answer that the scripture gives, Bhagavatam, is that the suffering is not caused by the Supreme Lord. で、バガバタムが教えているこれに対する答えというのは、その苦しみというのは
主が作り出しているのではない。それが答えです。The jivas create their suffering. ジーバが苦しみを作り出している。And they can also choose to end the suffering. そしてまたその苦しみを終えるという選択も彼らにはある。And the process is very simple. その過程というものは非常に簡単です。The suffering can end when we choose to recognize the Supreme Lord. 苦しみというものは私たちが至上主を認識することで終わりになります。その選択をします。The cause of the suffering is that we think that this material world is not related to the Lord. で、私たちがこの物質界の中で苦しみだと思っている、その苦しみは主には関係がありません。We think that everything is independent of the Lord. すべては主に委ねているというふうに私たちは思っています。So when we recognize our dependence on the Lord and the world's dependence on the Lord, then the suffering disappears. 私たちが主に身を委ねる、そしてこの世界もまた主に頼っているということを認識し、悟ればそこで苦しみは終わります。So this is a very simple solution to the problem of suffering in this world. ですから、この世界の苦しみの解決策というのは非常に簡単なのです。So the previous verse, it spoke of how it is impossible to solve this problem of suffering by any means if we don't recognize the Lord. で、また前の章でも私たちがこの世界の苦しみを取り除くためにはどんな手段を持ってもそれは不可能であると言っていました。But when we recognize the Lord, then the Lord begins to care for us, have affection for us. 私たちが主のことを認識すれば、そうすれば主が私たちのことを世話してくれる。そのような関係が始まります。And when the Lord shows his affection, then we are relieved of all of our suffering. 主が私たちに対して愛情を示してくだされば、私たちはこの苦しみから解放されます。Now we can argue, well, even if we don't show our recognition and affection for the Lord should still help us. He should still be affectionate for us. That's unconditional love. で、こういうふうな議論があるかもしれません。私たちがその悟りに至っても、また私たちがその悟りを、主のことを悟ることができなくても、主は私たちを条件のない愛でもって助けてくださる。But then Scripture says, Krishna says in Bhagavad Gita, I'm just sama or all neutral to all living entities, but I'm affectionate to the devotee. しかし、クリシュナはバガッドギーターでおっしゃっています。私はすべてのものに対して中立でいるけれども、献身者、ディボーティに対しては愛情を持っている。So then we can say, well, the Lord is not very compassionate at all because he's indifferent to everyone except the devotee. そうすれば、ある人はそのディボーティ以外には、主は非常にあまり関心を示さないではないかというふうに思う人がいるかもしれません。But that is not true. それは本当ではありません。The Lord has also compassion for those who don't recognize him, but he shows much more affection for those who recognize him, the devotee. 主はどのような生命体に対しても同じように憐れみを示してくださいますけれども、しかしディボーティに対してはもっとその憐れみを強く表してくださる。However, his affection for the people who don't recognize him is expressed in a different way. で、人々に対して主が憐れみを示してくださるということはいろいろなところで見ることができます。We often hear in the scriptures of how the Lord helps the jivas in the material world satisfy their material desires. で、よくしばしばわかりますけれども、ジーバ、この物質界にいるジーバはこの物質界で満足しているということもまたわかります。
if the jivas refuse to accept the Lord and they simply want to work in the material world, then the Lord also helps them enjoy in the material world. たとえそのジーバが主のことを拒絶しても、主はジーバがこの物質界で楽しむことを許してくださいます。Of course, then we can say, well, that also is not very compassionate. でもそのことはまたそんなに憐れみを示しているとも言えないと思います。It is like the parent letting the child eat all sorts of things which are not good for its health. And feeding him sweets and all this. 時には子供に対して甘いものとか美味しいものだけを与えるようなことをしたとします。So again, there's an answer to that. でまたそれに対する答えとして、yes, the Lord gives things for the living entities to enjoy in the material world. It's not good for them, but also He makes some arrangement to educate them. で主はその物質界にいるジーバに対して自分が好きなようにさせてくださるけれども、それは良くないことでありますけれども、それに対して主は何らかの取り計らいをしてくださいます。So they can enjoy, but then there is the law of karma. 彼らはこの物質界を楽しみますけれども、またそれはカルマの法則でもあります。So if they enjoy in certain ways, they have to suffer. ですからカルマを作って彼らはまた苦しまなければいけないことになります。If they enjoy according to certain rules, then they don't get that suffering. で、この楽しむということを規則正しくルールに従っていれば、そこで苦しみということは出てきません。So this is education by punishment. これは罰という形の教育です。Of course, we can say also that's not very compassionate. で、またそれはそんなに憐れみがあるとは言えないかもしれません。But then there's an answer to that also. で、それに対する答えとして、The punishment is not for everybody. その罰というものはすべてのものに対しての罰ではありません。It's for those who are very stubborn. 非常に堅くなになっている人たちに対しての罰です。Just as in the government, the prison house is not for everyone, where certain persons have to go to prison. ちょうど政府が刑務所の中に人を入れますけれども、その刑務所に入っている人はすべての人ではありません。So therefore, the law of karma is very just. It's not a harsh law. ですから、カルマの法則っていうのは普通の法則ではなくて非常に厳しい法則です No, it's not. It's not harsh. It's not harsh. Not kibishi. No. Only for those who are very devious and evil, then they get the effect. その厳しいというのはすべての人にではなくて、悪いことをしたり良くないことをした人に対しての罰。So by the law of karma, you can also get very good results. ですからそのカルマによって良い結果を得ることができるようにするためです。And the Lord also, besides the law of karma, He also has some other arrangements for the jivas. また主はそのカルマ以外にもその他の方法でジーバーを守ってくださいます。The Lord is Paramatma. 主はパラマートマーでいらっしゃいます。And He always tries to give inner guidance for all the jivas. すべてのジーバーに対して内から導きを与えてくださっています。And then externally, He has different arrangements. 外からは異なるそのアレンジをしてくださいます。So He has a whole line of Manus and their descendants who rule the earth and establish proper rules for everyone. そして、マヌを作って、それはこの全世界を正しく統治するためのものです。And He empowers devotees in this world to teach about bhakti. そしてバクティを教えるために主はディボーティも教えてください。ディボーティに対しても教育をしてくださいます。So in this way, the Lord shows His compassion to everyone in this world.
このようにしてすべての人に対して主は憐れみを示してくださいます。So this is the only solution to the suffering of the world. ですから、これだけが世界の苦しみから救う解決策です。We have to accept the existence of the Supreme Lord. ですから私たちは至上主がいらっしゃるということを認めなければいけません。Instead of taking shelter of anyone in the material world, we should take shelter of the Lord. 物質界の誰かの保護を受けるのではなく、主の保護を受けなければいけません。And this solves all of our problems. そうすれば、そういう魂というものは、それがすべての問題を解決してくれます。Not only it gets rid of the suffering, but it also produces the greatest bliss. ただ、苦しみから解放されるのではなく、また喜びをも与えてくださいます。When we establish our relationship with the Lord, this gives us rasa, and the rasa produces bliss. で、この関係ができれば、私たちはラサが与えられ、そしてラサが私たちに喜びを与えてくれます。So all this starts with developing faith in the Supreme Lord. で、そのすべてのところというのは、私たちが至上主に対するその信念というものを少しずつ段階づけていきます。Once we have the faith, then we can begin the process of bhakti. もし信念を持てば、一回持てば、そこでバクティが始まります。Hare Krishna. ハレクリシュナ。Maharaj, Yeah. like you mentioned, like Lord allows people to enjoy. But when as a devotee or practicing devotees, we see that, and the punishment is also not for everyone. That means, like, even if they enjoy wrongly, they may not get the permission immediately in some lifetime. But when we see that, then we also feel like it should be punished, but Lord is not punishing. Why? Oh. Another question. Why the Lord doesn't punish people? Sometimes it looks like they get a lot of enjoyment and nothing happening, and they're doing bad activities or whatever. 主は私たちに対して楽しむことを許してくださっていますけれども、すぐにその罰というものを与えないで、また私たちにその楽しむというもう楽しむことを許してくださる。それはなぜでしょうか。So people have a mixture of karmas. They have good karmas and bad karmas. で、人々にはカルマが混じっているも良いカルマと悪いカルマが混じったカルマを持っています。So because of punyas, they get the good karmas, and because of sins, they get the bad karmas. そして、プニャ is good karma? Yeah. プニャが良いカルマですから、その罪が Bad karma. Bad karma. Suffering. で、そこで悪いカルマがあれば苦しみを生み出します。So because of karma, we get enjoyment and we get suffering. で、カルマがあるから私たちは楽しむこともできるし、また苦しむことにもなります。So sometimes people are getting a lot of enjoyment even though they look like they're very wicked people because they did some good karma, they're getting the good results now. で、人々が非常に楽しんで良い生活をしているように見えるときには、その人たちは良いカルマを持っているので、その良いカルマを使っています。Sometimes you get choice. Yamaraj says, do you want to have your good karma first or your bad karma first? So you can suffer first or you can enjoy first. Then you get your suffering later. で、私たちには選択権も与えられます。ヤマラジのように、例えばここには良いカルマがあって悪いカルマがあるけれども、どっちを選ぶか。
最初に良いカルマを選んで、そして楽しんで、それから悪いカルマもまたやってきます。We only see for opposite persons, right, or the society, we only see the enjoyment. We don't know the suffering, their suffering. We don't understand that. So sometimes it becomes like maybe they are not suffering at all. Yeah, of course. Yeah, externally they may appear to be happy. Internally they may be suffering also. まあ、私たちがこう楽しんでいるように、ただ楽しみだけがあるように見える時があるんですけれども、まあ、それは表面的には楽しんでそのような人を見るけれどもっていうことに対して、表面的にはその楽しんでいるように見えても、その心の中では苦しんでいるかもしれません。So we see people that are born in very wealthy families due to good karma. So very good situation. But then they commit suicide, which means they're suffering in that situation. で、良い家に生まれて、金持ちの家に生まれ、裕福な生活を送っていれば、それは良いカルマであると思いますし、また、そしてまた自殺をすると、それは悪いカルマによるんだと思ったりもします。いや、いいお金持ちの家に生まれても自殺する人がいる。Right. So we should not look at other people. Everything is a mixture also. So within the happiness, there's also suffering. So they may appear to be happy at one stage, but then they have some suffering within the happiness. So usually it's a mixture. で、他の人を見ない方がいいんでしょうか。で、すべてのものは混ざっている良いカルマと、それから悪いカルマが混ざっているし、また幸せとその苦しみというものがすべてのものは混じっています。There was one survey, Maharaj, recently done on this Facebook and everything. That because on the Facebooks and Twitter and all these social media, only people show the happiness. And the happiness? Yeah, they just show that they are enjoying. So looks like this world is very beautiful and there is no need to worry because of this social media. And it was also mentioned like the person who is taking more selfies or person who is doing more posts on the social media, they are suffering the most. Yeah, they look like they're the happiest, but they're suffering the most. They try to show that they are happy. Yeah. Oh, how I could understand. Yeah, the people they like on the internet, you know, and they look like they're happy because they're taking all these pictures, but actually they're suffering more. で、インターネットを使って最近では人々が楽しそうにしているものをよく見せますけれども、しかしまた同時にそして苦しみを受けているということもあります。And of course, you also have surveys around the world. What's the happiest country? で、また、どの国が一番幸せな国であるかという調査をすることもあります。And then they found out Bangladesh was the happiest people. It's a very poor country. バングラデシュという国は一番貧乏な国なんですけれども、そこが一番幸せな国であるとも言っています。Oh, it changed to Bangladesh? I don't know. What was Bhutan だったね。Bhutan. Maybe Bhutan. I don't know. A long time ago it was Bangladesh. Anyway, so it's very strange. You know? What is happiness? We think it means money, but those countries, Europe, suffering. They're suffering. They commit suicide, everything. You know, the wealthy countries. で、こう物質的には富があるような国では、その
よく自殺も見られるというか、そしてスイッチャーランスイッツァーランド。あドはすごい年収高いけど、あ、うん、自殺が。自殺。 Sweden also. Sweden. Oh, Japan also? Also Japan. スイスやスウェーデンやその日本でもそうなんですが、年収、平均年収が average of the income? Yeah, high income, but High income. yeah, a lot of suicide, a lot of depression, a lot of things like this, you know. 収入はたくさんあっても自殺する人が多い。貧困な国ではそんなに、まあ、not so much society in a poor country. 貧困な国ではそんなに自殺はない。So, Maharaj, when we see all this social media and wrong presentation, but for our situation, we know we are suffering. That sometimes create a problem like why I am the only one suffering. So how to handle this? What is that? How? Like when we see all the social media and everything that they are enjoying, but my real situation, I only know that I am suffering. I understand that. And because of this contradiction, sometimes we feel depressed or like I am the only one in this world who is suffering. Everybody is happy. So how to handle this mentality? Well, actually, we have to realize that all this idea of happiness actually is not real happiness. As you know, they think they're happy in one sense, but it's all temporary again. It's a superficial happiness. It's not real happiness, not even a real material happiness. In other words, simply publicizing where you're going or what you're doing, that does not make you a happier person in the material world even. そのメディアでよくソーシャルメディアで人々が非常に嬉しそうにしているという映像が流されてきますけれども、その映像というものは本当の幸せ、あるいは本当に物質的にも幸せではないような映像もたくさん流れています。しかし実際には、本当の幸せというものはそのようなものではあまり示されてはいないようです。And they hide the poor or suffering situation. Yeah. People will hide. Sometimes we have some difficulty. We want to cover or hide. Yeah. So we disguise it in all sorts of other means. また私たちには何か悪いことがあったりするとそれを隠そうとするような性質がありますから、苦しんでいるというものは苦しんでいる映像というものはあまり出さないのではないでしょうか。ちょっといいですか？はい。いいことと悪いことがカルマでやってくるっていう話だったんですけど、地球っていうのは真ん中の惑星なんで、いいことと悪いことが約半々ぐらいでやってくるって言われているわけですけど、上位の惑星に行ったら、その悪いことが少なくて、いいことばっかりが多い。そういうことを聞くと、やっぱり上位の惑星に行きたいっていう人たちも多いんですけど、天界の惑星に行ったら、その後、また地球に降りてくるっていう話があるんですけど、天界の惑星に行ってしまうと、その反動で一回地獄に落とされてから地球の惑星みたいに戻ってくるっていう話聞いたんですけど、天界の惑星に行った人はその後地獄に落ちるっていうそういう罰があるんでしょうか？ You told us that karma is because of good behavior and bad behavior. Yeah. And the earth is the medium level. Yeah. And the upper planet is a higher planet. Yeah. And we don't have, if we live in that planet, we don't have so much bad karma. Yeah. Once we enjoy that good karma in the upper planets, then because of that reaction, we should go to the hellish from like yes, hellish planet. So once they go to the upper planet, and then they go to the lowest planet. Is that happens? Well, they would go to a lower planet if they've done some sinful activities.
So generally, if they simply exhaust, let's say they use up their good karma, then they may just come, if they don't have a lot of sinful activities, then they would come back to different places like on earth or in other varshas. So it is said that when they fall, they exhaust their good karmas, they come to these, what is called Boma Svarga, heavenly planet on earth. That is the other varshas. Varsha is one, but there are other varshas which are more heavenly. So they go from heavenly planet to Svarga on earth, like Kim Purusha Varsha, etc. で、そのことは天界にいても、例えばその中で良いカルマだけ作るような良い行動をしているのではなくて、罪のある行動をしていれば、そこで悪いカルマを作っていって、で、その良いカルマを全部使ってしまえば、その天国の惑星から下の方の惑星、地球に来たり、スワルガ is the earth? Yeah, earthly Svarga. 地球のような、そのような惑星に落ちたりします。Not to the hellish? No, they don't have to go to the hellish planets. But even in hellish planets, there is the Bila Svarga, heavenly existence in lower planets also. They can enjoy nicely also if they're more tamasic. So they don't all have to suffer in hell, but they enjoy like on Sutala Loka. They can have enjoyment down there. It's that below the earth, but they can also get some enjoyment there. And enjoyment in the below the earth. その、あまり地獄に行く人は少ないけれども、例えばその天界の惑星の中でも、低い方の惑星、among the heavenly planets, Venus is the below the earth. We got what is called Bila Svarga. 地球よりももっと下の方のスワルガがありますけれども、その惑星に行って、そこでまた楽しむこともあるそうです。Maharaj, we understand theoretically that we have to surrender to Krishna, but because of our desires and so many things, we are not able to do the surrender. So how, means maybe this lifetime not possible, maybe some lifetime. Well, we simply continue our attempts to surrender, and by doing that, then gradually the material attraction decreases and decreases and decreases. It may take many lifetimes, but it's a continuous process that continues in life after life. で、クリシュナに身を委ねる。すべてを捧げるということは大切なことだということを教わっていますけれども、私たちには欲望があったり、いろいろな事情でもってクリシュナにすべてを捧げることができないけど、どうすればよろしいでしょうかという時には、その答えとしては、私たちはその気持ちというものを身を委ねようという気持ちをずっと持ち続けて、それをやっていけば、何世か生まれ変わって、また生まれ変わってもその主に身を委ねる、捧げるということをし続けることによって、その自分がサレンダーしないというその気持ちが少しずつ減っていきます。Okay. いいですか？はい。はい、ありがとうございます。ハリクリシュナ。His Holiness Bhanu Swami Maharaj ki. じゃあ。